Zithunzi mukuziona mu video imeneyi ndi zithunzi ndi zina mwa zinthu zomwe boma la Zambia lalanda kwa daliso Lungu yemwe ndi mwana wa Malemu Edgar Lungu omwe adakhalapo mtsogoleri wa dziko la Zambia. Ndipo malingana ndi newspaper ya mdzikomo, Lungu adapasa mwana wawoyi Magalimoto 79 kuphatikizapo zimathipa, malo omwetsera mafuta komanso nyumba zomwe zonse pamodzi zimakwana 23. Nyumbazo zimakwana 23. So kulandidwa kwa katunduyo kwabweretsa maganizo osiyanasiyana pakati pa mzika za mdzikolo zomwe zadzudzula Lungu ndi banja lawo kamba kodzikundikira chuma pomwe anthu ambiri ali mu mphawi wa zaoneni. So Lungu amene tikukamba adamwalira miyezi 5 so panopa akutha 8 months yathayi, ndipo mdziko adamwalirira mdziko limeneli la South Africa, ndipo thupi lawo kufikira tsiku la lero silidayikidwebe m'manda kamba kakuti pali kusamvana pakati pa dziko la Zambia. Akubanja kwa Malemu Edgar Lungu anakana kunena kuti mtsogoleri wakaleyu thupi lake lisayikidwe ku Zambia, komwe atsogoleri onse omwe adalamulirapo dziko la Zambia ndipo adamwalirira mdzikolo amayikidwa, ponena kuti boma la Hakainde Hichilema linawazunza Malemuwo ali moyo ndipo ndizosamveka kuti awapaseno ulemu atamwalira. So nkhani yayikulu ife imene tikufuna kukhala center kwambiri ndi nkhani ya zithunzi ya zomwe tikukuoneserani, zimene zina mwa zithunzizo mukuona zimathipa ya ma filling station, nyumba ndithu zooneka bwino zimene mwana wa Malemu Edgar Lungu walandidwa. So mukufotokozera kwa kufotokoza kuti zinthuzi adapereka ndi bambo ake, zikuoneka kuti zinthuzo zidali zaboma komano adangopasana kupyolera mu mphamvu zimene mtsogoleri mwina amakhala nazo, ponena kuti munthu ayo atsogolera ija amakhala munthu osafikika kapena kuti untouchable. So kwa nkhani yonga yomweyi kwa anthu aku Malawi kuno omwe akwanisa kuiona nkhani enanso ayambanso kulankhula zosiyanasiyana, ayambano kufunsa kuti kodi nangano dziko lino la Malawi Niki Chakwera boma likumusiya pati, ponena kuti nayenso zimamveka kuti ali ndi katundu ndithu yemwe bambo ake amenewo Dr. Lazarus Makikafe Chakwera adamupasa. So nkhani yakulandira katundu kwa mwana wa Malemu Edgar Lungu lumene kwazisa zolankhula zosiyanasiyana. So chopereka mafunso ndichonena kuti atsogoleri ambiri akamakhala kuti akulowa pa mpando wa utsogoleri amakhala anthu onena kuti ndosalodzeka kwenikweni, andi maka tukamba pa nkhani ya chuma amakhala anthu onena kuti chuma chawo sichoti nchochita kuopsa ndithu, koma mu nthawi imene akuchoka pa mpando zimakhala zodabwisa kutena kuti zomwe amakhala kuti akutuluka nazo ndi zimakhala zambirimbiri ndithu poyerekeza ndi ma benefit komanso malipiro ndi zina zonse zimene zimapezeka mu nthawi ya utsogoleri zikapangidwa compare, zimakhala kuti anthu akukhala ndi huge amount ya ndalama ndi katundu yomwe sizikulingana ndi zomwe amapeza ngati mtsogoleri. Koma chodabwisa ndi chonena kuti ngakhala atsogoleri amenewa akamatuluka m'mipando imene amakhala atapomphoka ndi chuma, komano mdziko lawo mmakhalabe mavuto ngosayamba, mzipatala amakhala kuti mankhwala kusowabe, anthu osiyanasiyana, ana ochuluka kulephera kupita msukulu, pamene mtsogoleri wina wake akuzikundikira zinthu zosiyanasiyana zimene zidakatha kupinduliranso nzika zina, koma anthu ambiri amapitirirabe kuvutika. Maka mautsogoleri aku Africa takhala tikudziona kwa atsogoleri osiyanasiyana amene amazikundikira chuma, ana amasiye kuvutika m'mizi, anthu ochuluka akusowanso even malo okhala, koma tikukamba kuti wina kumpasa nyumba 23. Just imagine kuti iye ndiye tinene kuti akanazigona mu nyumba zonsezo. Kungokanika chabwino kungomanga nyumba mwina zitatu mzigawoso zitatu za dziko lese kumpoto pakati kumwera, kumanga nyumba zitatu nkokwana, koma pafupifupi nyumba 23 andi nyumba zonso ndikuzapasana. Zikuoneka kuti nyumbazo zidapezeka kuzeranso mu ma corruption. Magalimoto takamba kale kunena kuti Magalimoto 79 komanso ma filling station amene adali pansi pa bwana amene wa Edgar Lungu. So boma lalanda zimenezi. Atsogoleri athu aku Africa ndi atsogoleri omvetsa chisoni, chifukwa nthawi zambiri amakhala anthu heartless, anthu ouma mitima amene salabada nkomwe za nzika zawo, chabe kuti akamabwera mu nthawi ya kampeni amakhala amodzi mwa anthu okuthwa mkamwa, amalankhula ndithu zinthu zochuluka zobweretsa chiyembekezo kwa amene akuyembekezeka kukawavotera, ndipo anthu pokopeka chifukwa cha umphawi amaganizira kuti iye mwina wawa ndi amene abweretse kusintha, koma osadziwa kuti
akuyika mpaka pampoto wa nyama zimene zosatira zake mumpotomo nyama yonso simuyipeze mpakayo amakhala kuti watsotsola zonse wapita nazo. So asogolera ku Africa ndi momwe za ku Africa tinangofika pongo dzolowera kuti mwina sitizapeza amene mwina azasogolere moti ife tiziti awa ndithu adabwirirapo chilungamo. Ife asogolera osiyanasiyana maikonso osiyanasiyana zimaoneka kuti ndi khalidwe limene lidadzikika kuno ku Africa. Asogolera ake sapitira mpando kuti akasogolera anthu komano amakhala after zimene zimapezeka pa mpandopo osati amakhala after nzika za mdziko kuti azitukulenso nazo zizimva kukoma voti yawo manso chala chawo chimene amakavika mu nyengo ya kuvota inki imene amayika pa chala chawo kuti iwo apindulire. So chopweteka ndi chonena kuti azisogolera aja maka amene timasatira democracy msogoleri timakamusankha tsiku limodzi komano kuti zunza kumachitika kwa zaka 5 chimene ndi chopwetekesesa kwambiri. So zisankho zathu zikakhala zoti nzopindama pa tsiku limodzi timakhala tino tadzika no mu msampha wakuzunzidwa kwa 5 years. So asogoleriwa amabwera kuzanguti pasa ma 1000 mu nthawi ya kampeni kenako msogolomo azizaberano anthu kwa 5 years. So kani ya mdziko limenelo la Zambia ndimeneyo imene takufotokozerani ndina kuti mwana wa Edgar Lungu walandidwa katundu osiyana. Ena akuti iyayi kuno ku Malawi nso Nick Chakwera mayeneleka azunguliridwe aonedwe nayenso ali ndi zina zimene bambo ake Chakwera adamupasa. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo anu kudzera mu comment section makapa nkhani imene ipo chitanso lireti ndi momwenso zimakhalira kwathu kuno ku Malawi ponena kuti ana azisogolera mbiri amachita inherit chuma chochuluka chimene amakolo awo amakhala kuti adachipezanso mu njira zakatangale. So through comment section ndi momwe ndingadziwire komanso kumva maganizo pa nkhani imeneyi. So mu video mtsiku lero bodali ndine wanu nthawi zonse Mike Thompson ndi monga mwayikonda musewale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos America romakonzerani pano pa Sama Vita YouTube channel. Bye.